Thel ko jirpo ho. Jo, iya. Oko nang chini ma? Kopi alam long than to. Apilubop asor sejak kopi aphansi pu. Chini ma nang? Apilubop asor sejak phako. Nang karju abangsi thekthe ma pilo ko nang. Lasonsi pu joklu. Apilubop asor sejak si he birik aphan lo chini no. Kopi alamsi than mati kombai nangtum ho. Ta ya sita dak chongnim det he he. Aya, chongnim bot ko. Oh. Kopi alam mati ko. Ini lo ti. Ho, hako ahut. Inut thek kiri kechekrong abang aphan. Inut amni arjulo tang ho. Lason men chi he. Kali tiko. Koson lo karju kente. Lason tang ho. Akehong thom pu kopi ansi kipulo pu arjulo tang ho. Komat aphan lo? Nangphan lo joklu. Jo, son ho. Akehong thom. Kopi apilo pusi hala aphan karjulo tang ho. Anke thek kiri abang thaklo tang ho. Akehong thom pulote tempo aphan lo pulo tang ho. Anke hala karju abang thak thulo. Buti aphu ami chine abang long ta pulo tang ho. Ingnar aphansi akehong thom pulo tang ho. Keduk angpang aso. Oi, ne duk ma. Nangphan kalilo tiko. Dam kumar ni. Ami tengtang hek tiko sumuni thi. Ken pare dobom nangte neke paplum plum bo pulo ko. Ta ri kangthong si pu mat lo. Da tamang da itum ta ho is. Ya, ya. Om don marli, aphrangsi nelitum Binhum team pen non pini nanglitum aphan nangpaklang pon, mane video nelitum nonsi kecharli pon bomlang, lasi thekthe do-an sitame nangtum nangpaklang ponpo pusi nelitum Binhum team pen sitame chiningrilo. Nelitum non paklang ponlang akimi sitame jutkok ji pu nangtum matha nangne. Nelitum charli pon bomlang, lasi mo chokche dokok pu sitame nangtum le comment along nangpaklang dun dik non, lapen ke nelitum sitame la-ansi body ponpo kethekji aphan. Lasi non nelitum Binhum team pen abangke non anvet tupilang, dobomlang sitame nonsi chenglang minak pusi la anvet lo, lasi mo nangtum paklang thupo. Lasi nelam thengtin akulo kardom. Lalo, nanglitum aphan, nelitum nangchiningri, kadokave Karbi Anglong arat aphan nangchiningri alamthe ke lapulo, nelitum ta Binhum team nonsi, mane, kangpu milang, lasi nelitum Binhum YouTube, mane Binhum team YouTube channel kehumri aphan nanglitum aphan kadokave aphan nangchiningri parpiklo, lapen de like, comment, share ji aphansi nanglitum kadokave korte, mane sarpi sarpo Karbi Anglong arat do-an aphan nangchiningrilo, lasi chokche lele dan nanglitum diya ponpo si nelitum Binhum team pen nanglitum aphan ningthe parpiklo. La-anchotlo, kardom. Kardom.